Kawéntenan désa adat wiadin prajuru ipun sajeroning nyaga katreptian wewidangan majanten patut kapikayunin becik. Désa adat mangda nincapang prakanti ipun sareng pamréntah, sané salami puniki sampun setata nyihnayang uratian ipun. Bendésa Adat Penarungan Kecamatan Mengwi, Madé Widiada maosang, uratian saha wantuan pamréntah daérah majeng lembaga wiadin prajuru adat patut setata kalaksanayang wiadin katincapang, ri sajeroning nitenin kawéntenan lembaga adat mangda sayan becik, silih tunggil ipun majeng katreptian wewidangan. Sakadi panureksan pamekas deteksi dini mapaiketan indik kriminalitas sané ring pungkuran puniki akéh taler kalaksanayang wisatawan dura negara. Kirangnyané panureksan, lebetnyané parikrama, saha kirang katangiangnyané panyarengan désa adat wiadin prajuru ipun sané maprakanti sareng pamréntah daérah. Madé Widiada nureksain katreptian wewidangan patut kasumekenang malih, mangda Bali setata trepti tanpa wénten sané ngrugada. Dané pinaka bendésa ngélingang ring bendésa adat wiadin prajuru, mangda setata tangar. Bilih-bilih ring kawéntenan pecalang, mangda nureksain becik kawéntenan krama wiadin wisatawan, napi malih sampun dados amongan ipun. Kondisi yang lebih baik untuk bisa menjaga keamanan Bali ini, terutama bagi semeton désa adat atau semeton bendésa, ngiring tingkatkan kewaspadaan niki, ngiring tingkatkan peran pecalang ring désa suang-suang. Yang selama niki perhatian dalam arti bahwa pecalang itu dianggap ada, ya. Saya sangat menghargai peran pemerintah, peran keamanan, baik polisian maupun ABRI dalam kondisi itu, apapun acara yang ada di masing-masing instansi atau institusi itu, kami pasti dilibatkan. Cuman mungkin di dalam pelaksanaan yang lebih nyata atau lebih lanjut, kami mohon untuk bisa lebih ditingkatkan baik pengetahuan pecalang itu dan yang lain-lain. Madé Widiada taler ngaptiang uratian pamréntah majeng prajuru pamekas pecalang mangda katincapang malih, rumasuk indik pelatihan, saha sarana panegep ipun ri sajeroning nyaga katreptian wewidangan désa ipun suang-suang. Supiatna, Bali TV.